Doc. Ha. Ago nami. Míeɖo gbe na mi loo. Ee, míedo gbe. Ŋdɔ. Ŋdi fisia fi yi nèle the same time, whatever time zone yi nèle koa. We are greeting you. Míebe Greenwich Mean Time, Eastern Time, Eastern Standard, nu sia nu ko. Eh, Le xexea me godoo. Yeah, ma. Míedo gbe na ame sia ame. Míawoe zɔ tso Siena. Ame yiwo mede hã Míedo gbe oa. na ame sia ame ye ma Ee. míawoe zɔ. Me yiwo mede o ɖe kuxi ɖeka evewo ta. Nu vi aɖe koe tsi mía ŋu gake mebɔbɔ o. Teƒea míetsɔ teƒea ŋkɔe nye lɔlɔ̃nyigba dzi Loveland. Ko ne eɖo afi ma lɔlɔ̃ sɔŋ, lɔlɔ̃ ŋutɔ ele yame. Anyigba la la ke dziƒo ɖe tɔgbui Cornelius kple Colorado ʋegbe habɔbɔ menye nya vie dzo. Míafo Divine, míafo Gbeke. Agbeke. Ee, míafo yi ke megava Lioglami esrɔ̃ kple viwo le mía ŋu abe agbeve ene. Mía nɔviwo vovovovovo mi ke du enu mexlẽ afia o. Míete ŋku ɖo ge ame sia ame dzi ayɔ woƒe ŋkɔ fia o. Akpewo na mi. Akpe. Ee, míexɔ mi, míexɔ mi ale gbegbe dze. Mí mi meŋlɔ mi bo. Mía srɔ̃ ʋegbeviwo míebe akpe na mi. Ee, ko míate ɖe gbɔ. Nyateƒe. Míegblɔe na mi be egba this year Siena ɖeko wòawɔ butu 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 butu. Ewɔ butu butua hã. Menye nyavi krɔ. Menye nyavi Aƒetɔ krɔ. Cornelius ya ɖe me na mi be míakpɔ ge míala. Menɔ ge bɔbɔe ya le tɔxɛ. Ee, ko Ke nya míebe sia nya le tɔxɛ. Evivi ŋutɔ. Ɖeviwo, ɖetugbiwo, megãɖeɖiwo, me sia ame ekpɔ dzidzɔ. Ee, amedzrodzeƒea hã xɔ mí nyuie. Nyateƒe. Ee, ko nuwo nyo. Aha. Anyway, ke míebe ɖe. Ne ɖe nède o alo mede hã oa, well, míana miakpɔ nu yiwo nu yi dzɔ le afi ma. Some of it anyway. Miate akpɔ nu sia nu. I take me time, miaƒe time ko. Agbodziri akpɔe. Miakpɔe any day, day, night, during the day, during the night, whatever you want. And you thought me and nu okay, me a stream nu yiwo dzɔ le afi ma from time to time. Ke egba ye ko wɔ ge míala na mi. Enjoy yourselves and watch the things, some of the things that happen over there. Lɔlɔ̃nyigba, Lɔlɔ̃nyigba dzi. lɔlɔ̃nyigba dzi. Ee, ale be na ame yiwo mete yi Colorado woadzra ɖo míeyina Dallas eƒe ya gbɔna me. Ta míakpɔe ɖe ŋu míadzra ɖo loo. Alo Doc menye neneme. Miracle ye ma ye ma miegblɔ. Aha. Akpe na mi miawoe. Eva wɔ dɔ hã le Colorado lɔlɔ̃nyigba dzi. Ta abe ale miesia na ee, eƒe ya me eƒe ya gbɔ ee, eƒe ya me. Eƒe ya gbɔna yi ke míeyina ɖe Siena takpekpea alo convention a míeyina ɖe enyikplɔƒe le Texas. Ee, Texas tɔ. Ale be wova afi ma kple woƒe nyi fɔkpawo. Texas. Enyikplɔfɔkpawo kple woƒe nyikplɔ Woƒe kukuwo. Da ɖe mía Kukuwo. Wobe Colorado tɔwo dze agba wowɔ enu geɖe gakea Ke woƒe nyikpɔkplɔ kple nu yi mawoa yewo wɔ ge awu ta míawo mi va afi ma gbɔ ne mi va kɔ míawo ŋutɔ miekpɔ ge. Ale be gbe ma gbe hã yewoxɔ zikpuia ne Siena ɖuɖua wo ŋutɔ ne kpɔe koa ekpɔ ge be ameawo ŋutɔ wole klaro ɖe mía ŋu. Akpe. Míekpɔ be nane dzɔdzɔ nane dzɔdzɔ ge le Le Dallas. Oh, Dallas Cowboys wo dome. Cowboy show a. Hey. Yeah. Okay. Akpe. Ke Doc, míebe mía stream nuwo ɖe na wo egba. Ee, fifia ne dɔ go na mi. Míagblɔe ne bosa ŋu be o vlolo. Yema, yema, yema. Yo, ta míegbɔna, míegbɔna kpuie ale be. Míele ku yo. Enyo. Miawoe le dɔ dzi akpe na mi be miedo ɖe mía ŋuti. Ŋdɔ ya menya be ame geɖe ɖeɖi te wo ŋu elabe sia naɖuɖua menye ŋuvi wònye o. Vitɔ Colorado tɔwo alo wɔ xɔ ame gbogbo mawo katã menye menye dɔ vi o. Yo ta míegbɔ. Awo migblɔe na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo. Migblɔe na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzo. Aƒeme zi ɖeka. Yo, yema. Ta, da Vero kple da na mi miekpo. Aha, yema ta. Fifia nya enya ɖe le mia si miagblẽ ɖe míaƒe nukpɔlawo kple míaselawo ƒe asi me hafi ne mia a a a afia nu ya ke yi dzi le Colorado. Abe ale míegblɔe ena, míawo ŋutɔ ne miele míaƒe YouTube channel ame yiwo ke subscribe, ame ɖe ko ne me subscribe o na subscribe. Ta ne yi ɖe youtube.com ko ne de Siana Everland Everland eme koa evava ge. Ta míaƒe videowo kpɔ ge. Eɖewo wole abe gaƒoƒo ade ene. Ta efia be míewɔ dɔ mía efia nu yiwo katã yi dzi le afi ma gaƒoƒo ade ta miekpɔ ge. Ta menya be wo sugbɔ ta egbea ɖeko mía eɖe fia ge yi ke ne miakpɔ xeyiwo ke míewɔ va yi le Coloradoa, Loveland-a, lɔnyigba dzia ne miakpɔ. Ta míefia ge abe gaƒoƒo ɖeka ene labe xeya sugbɔ ta ke ne míeli dzi sea ke míegbɔna etsi ge ɖe teƒe aɖe elabe woƒe vivi mevɔna le agalago me o. Ta ne mia atsi ɖe afi ma hafi miagayi dzi. Yo ke da Vero kple da Nami enya bubu aɖe li ne mia agblɔ na míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo hafi ne mia afia nu ya. Well, awo ɖeko míedzi be nɔkpɔ nu yi dzɔ le lɔlɔnyigba dzia. Ɔhun nɔkpɔe. Ne ɖe ne ne ɖe kura poa, ate ate aga akpɔe ne and enjoy it because we were not in the same place at the same time all the time. Ta ne ɖe ne ɖe kura poa, ate I enjoy the streaming that we are about to give you. So enjoy yourselves. And thanks for coming. Yo, akpe na mi. Ta egbatɔ ya mie fiafia ga enye afiɖagbe afiɖagbe fiẽmetɔ yi ke efiawo mía mamawo kple mía tɔgbuiwo woƒo ƒu ale be woƒo ʋu le afi ma hã ta miakpɔ xema ale be ke emegbe hã míafia mi bubuwo gake ne be yeakpɔ wole sia na YouTube ta ne me ŋlɔ ŋkɔ alo subscribe o meɖe kuku na na subscribe alo na ŋlɔ ŋkɔ ke nenye be míaƒe nɔnɔmetata wova ke miata kpɔ alo ne video wova ke miata kpɔ esia yi ta yema. Enya nane da Doc míegblɔna be program ya miva míasrɔ̃ vegbe. Míasrɔ̃ egbea ye míasrɔ̃ míaƒe konu, right? Is that Kɔnu, konu? Kɔnu. Ita this sort of thing ye ko fia mi míele. It's the same learning and learning the language, learning the culture, learning you know, how things are done ta. Miva miasrɔ̃ Eʋegbea, ye koe nye ya. Everything Eʋegbe. Yo, akpe, akpe na mi. Ke e ye ya e, eva eva ɖo azɔ ta mie e, fia ge ke yo ke mia aga akpe ke ake e, kɔsiɖa gbɔna ne Mawu lɔ̃ ko la mianɔ fia. Miaga, eh, miaga do go. All right. Enjoy yourselves. Enjoy. Yo, ke ma miaga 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 do do go. go. Miaga do go. Mama Amagbe. Mama Pepe, Akawa, Yela. Agbetɔnu ye awɔ mi le. Koloko. Mama Irene Alo. Hey. Mama Irene Alo, I get it to Former president of the FFC of Dallas. Lọ́wọ́ ní àmọ̀kẹ́. Àti kẹ́kọ̀ọ́ Ẹja kẹ̀kẹ́ tàbí orí tàbí àgbòjà black tàbí àyẹ̀. Dallas, Texas. Mama Irene Alo. Yeah, fellow. Reverend Stella Sector. Akpẹ. Akpẹ, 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 mi ṣe akpẹ, mi ṣe akpẹ. Mi ṣe akpẹ náà, mi ṣe akpẹ náà, mi ṣe akpẹ náà. Yo, akpẹ lọ. Let me offer the president of Colorado, I'm ready for your opening remarks. Akpẹ. Mi ṣe akpẹ náà, mi ṣe akpẹ náà, mi ṣe akpẹ náà, mi ṣe akpẹ náà. Mi náà. For anyone struggling with high blood sugar, do not drink cold water. Did you know type 2 diabetes is a completely reversible condition? You may not know this, but the biological reason why people struggle with type 2 has nothing to do with how many carbs or sugars you eat. A November 2023 study from University of Duesseldorf in Germany found that there are these sticky protein-filled cells clogging up the part of the pancreas that produces insulin. So sugar builds up in the kidneys and is then forced back into your bloodstream, pushing your levels higher and higher. More importantly, these same scientists discovered a simple 10-second technique anyone can use starting tonight, which is now clinically proven to restore sugar levels back to Mi dzi ha, mi dzi ha kpe ɖe wo ŋu la. Asekpele, asekpele mele didi kura. Wow. Atso, eya va do nyakpɔ nenema. Ye va si ye va ƒo mi le nenema. Edze be asikpe ana tsi ʋu ɣema ɖe. Edze be miana standing ovation hafi o. Ee, emi kpɔ teƒe kpɔ. Ah, mi da akpe na Yubi, Yubi. Mi da akpe na mi. Yubi tɔgbe kolo duku ma. Mi kpɔ asekpele gã ɖe nɔkɔ. Coach, osu mamawo gake ame kpe ɖo tsakpakpa. Akpe na wo. Míayi dzi Fosti. Ke míayi dzi kpakple mebu ame be ata dzi mi le ŋdɔkutsi alo wotrɔ ya. Eyi ke nye the president of the Ewe Association of Colorado ne wòaƒo na mi. Tɔgbi Cornelius Akume. Ee, avɔ ma gama la bɔ ma. Ma ya bɔ bolo. Ebe dzi o kɔ koe. The president of the Ewe Association of Colorado, Mr. Cornelius Akume. Agba bí ẹ̀rọ yóò tó mi kó ìwà rẹ̀ yóò pè é agbára tó bá kó bá jọ rẹ̀ ẹnu yẹ yẹ wọ́n bí ẹ̀ lọ́wọ́ Lɔlɔ̃nyigba. yóò lè dé wọn nà mọ̀ yóò kó yóò ní àmàjọ kó rẹ̀ ká ní kó ọmọ kẹta yọ ká ní ìwé ẹgbẹ́ nílé ìgbà àti à ní omi òkùnkùn ọkọ̀ ọlọ́kọ̀ ní ìyàrá ní tó mi kọ́ wà níbi kọ́ ní àmàjẹkọ́ ní ọmọ ìlú ọ̀pọ̀pọ̀ mẹ́yìn lẹ́bẹ̀rẹ̀ níbi kọ́ àmì ọba dùn ẹ̀ náà nílẹ̀ tó máa fi à gbọ̀gbẹ̀tọ̀ ọmọ gbọ̀gbẹ̀ la ọmọ yìí àdùn àmọ́ ọmọ yìí máa gbọ̀gbẹ̀tọ̀ ọmọ gbọ̀gbẹ̀ lọ́dọ̀ Wo katã wode asi yewo gɔme. Tso tso ame aɖe tso Kene Senegal, wotso teƒe vovovo. Ta le míade conference, amewo gade kɔnua ŋutɔ gake míetɔ wa míe míe míeɖe do ɖe míaƒe nuwo me. Nu yi ma gblɔ na mi ko nye be le. Be ma do ɖe mi katã míakpɔ egbea fia be le. Ne nye nuƒo míenye gbegbeto míenuƒo li. Ne nye gbegbeto ko mído gbegbe ne míatɔ. Ne nye eveawo Yeah, man. Yeah, man. ne nye eveawo ko li. Do gbegbe ne míatɔwo. Meganye gbegbe eveawo me eve li. Miava nɔ gbegbe do mia nɔewo. Anɔ gbegbe do ne mia alo wusagbe do ne mia. Yeah, man. Numa miaƒe abe ne gbe tɔ dzi na mi tɔ. Be eve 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 viwo eve. Wolo wolo gbegbe do ne wo alo wolo gbegbe do ne wo. Mídze agbagba míma míatrɔ ɖe míaƒe alea le míawɔ nu trɔe. Ƒoƒo míatrɔ da ɖe anyigba dzi. Ta ɖe akpe na mi. Miawoe dɔ miawoe dɔ wɔm. Agba kake o dona. Akpe na mi. Así que le México a América también le fia 2024 Siena Convention ƒe nunɔla ya. Yewo le mia hosie enu yi wòkpɔ ame mi na mi wɔ. A hand of applause once again. Ebe medzɔ kpɔ la, wobe asi ɖe sia ɖe is the first of its kind. Menye ema. Eye ta wobe convention, mi kpɔkpɔ be the first of its kind convention. Meganye Siena convention. Menye ema. Okay. Ke mele kuku le gaƒoƒo ya ma míagaxɔ cultural performance ɖeka tso ame yiwo gbɔ míele. Colorado, are you ready? Miele aƒea ma? Are you ready? Then it is your time. Míaxɔ cultural performance tso Colorado tɔwo gbɔ. Maku Colorado tɔ be yewo ya bɔbɔbɔ na mi, eye míabɔbɔ ɖe dzi. Ne mía katã míage ɖe tɔa me. Because ne mele nenema enya dzɔdzɔ ge le afi ya. Eta maku Mr. DJ, maku ne mi le ready a, gake eya mía katã míatso míatso abɔbɔbɔ. Abɔbɔbɔ. Bɔbɔbɔ. Ee bɔbɔ le dzi. Mi ge ɖe tɔa me ne míakplɔ mi ɖo. Ema. Mi gakɔ va ɖe tɔ ɖe mi va ge ɖe tɔa me míakplɔ mi ɖo. Ee bɔbɔ míakplɔ mi ɖo. Ma dzodzo ɖe dzi. Ee. Gabriel. O tɛ ma. All the way from Chicago. On the way. O tɛ ma de. Yo. But there could be for simple again, and then me and Tommy are okay. A hand of applause for ourselves. Amado make a do for When you come to convention like this, and you have me abu me allow me. Akpɔ dzidzɔ ɖe mía nɔewo eye míagadzra tso le ŋutifafa me. Míana kuku akpe na ewuɖulawo katã. Agbadze hã is on the way coming. Ame yiwo dina agbadze hã woanɔ dzadzra ɖo. Ne woɖo dzi ko mí katã míawɔe wòanyo. Akpe míayi dzi fosi. Hey, Kemreku Miaka for one cultural performance to the Efe Association of Colorado. Hello, Mama, send Colorado. Colorado. Aha, can we have one cultural performance from the Efe Association of Colorado? Mamu, me ready, Nania. Naho, naho, naho. Míekpɔna Togo atsa ƒo ge na mi. Ale be etsa etsa le blema. Yewo kɔ nɔ nyɔnuwo ŋutsuwo medzina be ne wonɔ nu ƒom o ta yewo kɔ le asi kɔ nɔ nɔ eŋutsuwo enyawo gblɔm ɖe ŋutsuwo ŋui. Ta elãsia enya yi elãsia gbɔgblɔ ma ye nye enya yi gblɔm wonɔ. Ta Togo atsa. Bema. Kotoko gblɔ be asia eɖiɖi ma ɖeke gbegbe ne mieva ɖu ma mianɔ ŋu tsam eye afi ya ko miewɔ nɛ ma. Mlabu neho neho. Egba nye efi ɖa ke asia ɖiɖi aleke gbegbe. Afi ya ko miewɔ na nɔvi nɔviwo ne ya lo. Mlabu hã akpɔtɔ meme. Mlabu neho. na mi. Tɔgbi Agbelɔ Akpɔtɔkɔ. Mene tɔgbi, mene kɔ asikpele na tɔgbi. Yo. Meɖo ŋku dzi be meyi teƒe aɖe le enɔ dzidzɔ kpɔm. Ame aɖe va nɔ nye axadzi ko be o tɔgbi menyi ba na o. Menya be wòadze ba nam le teƒe ma o. Ke be afi meyia, ena be manɔ teƒea o. Afi aɖe be manɔ afia. Medo gbe na mi. Mewɔ gbedoɖa mi tso keke Ghana, Togo, Benin, Nigeria. Wobe ƒea mea, mía nɔviwo va nye Siana. Meyɔna Siana be Siana ye nye ʋeta na Afrika katã. Egɔme nye be medo ŋku dzi be ŋdi ya alo dɔkuzia mía nɔvia ɖeka nɔ gblɔm be le Ghana míaʋawo míma mía me teƒe etɔ̃. Egɔme nye be ʋedomewo li, aŋlɔwo li, agagɔwo kple tɔwo li. Nu yi gɔme dze magblɔ nye be le Siana mele nenema o. Sianatɔ ame sia ame, Ghanatɔ alo Togotɔ alo Benintɔ ko míenye. Eta nu ma ele be míalé ɖe asi vevie. Hafi míaʋawo míayi ŋgɔa, míaƒe ŋgɔyiyia atso mía gbɔ le Amerika fii. Egɔme nye be míagblɔ be mía amewo le Ghana, mía ŋkume ʋu, mía ŋku ʋu ŋutɔ. Ne mía ŋkume ʋua, meta nɔvisiléla ale o. Míava ava nɔ dzidzɔ kpɔm o. Mídona yevugbe ɣesiaɣi gasiagame. Ewɔ afia ema amewo ale gbegbe. Míawo ŋutɔ le Ghana, mía viwo yevugbe ko mídona na mía viwo. Ne woyina suku dzi ge na ɖevia, ne woagblɔ be sukua nyoa, o wofiana yevugbe nyuiwo loo. Gake mía viwo mese megbe o. Afi ya medo go ɖevi aɖe le mɔ dzi me le lifta me emegbe be o. Ese megbe hã. Ebe yeah, I understand it. Ebe be eka ɖe dzia, yeah, I understand it. Kɔ ame gbɔ be dze agba wu amewo le Ghana gɔ̃ hã. Ghana tɔ ɖeviwo mese o. Eta mi ko megblɔ ge fiasi ya be magblɔ ko nye be eve dukɔa mitsi megbe le aƒe. Egɔme nye be ŋusẽ aɖeke mele mía si le aƒe o. Gake ŋusẽa ele ʋawo si le Amerika. Medzi be alo mabia mía nɔvi fiawo be ale mía nɔviwo le nɔvi si le afia, mídze agbagba ne míyi aƒea, míana nu ma nadzɔ le aƒe na mí. Elabe wòazɔ ne mía viwo megatsi megbe o. Egɔme nye be nu yi dzɔna le mía ʋawo dzi le Afrika meka ɖe edzi meka ɖe edzi be afia medzɔ ɖe mía dzi o. Eta miakpe ɖe mía ŋuti ne míawɔ ebe dukɔa katã nu wòanye ɖeka tso kekeke Nigeria va do ɖe mía nɔvi aɖewo le Cote d'Ivoire. Wodzi be woanɔ mía dome. Eta míadzi be nu ma wòawɔ dɔ na mi. Eta nye afɔ aɖeke meli o. Mada akpe na mi. Akpe. Akpe na tɔgbe Agbelɔ. Miƒo asikpeli gã na tɔgbe. Akpe tɔgbe. Ke míayi wɔna dzi kple fashion time with the children. Mía viwo wodzra wo ɖo nyuie ɖe ne woava afia mí styles aɖewo, African styles aɖewo. Eya ta ne wole ready ekema it's time for fashion time. Meɖe míanɔ asikpeli ƒo na mía viwo gbɔna for fashion. African stars. Let's put our hands together for our youth. Hello, good evening. How do you say it? Efie, efie na mi. Efie na mi. Bagbata me nyega ke, you know, stage fright. Nkonye Sarah, the line you see here, nye Sarah Styles, Macho Ghana, born here, raised in Ghana, Tamadola Bagbanye. But I'm very proud of these looks. I like to go with the modern contemporary look, and incorporate our, you know, Ghanaian style in there. So thank you so much for giving us the platform to show you what we have and what we're doing. I'm proud of the youth for being part of this. So, their names? Sure. Hello, my name is Sedinam. My name is Setonam. My name is Jesse. Hello, my name is Edom Sam. Edom Sam. Good evening. Nyenkonye, Tanya Dodoja. Hello, my name is Yesuto. Fiaina Mimenku Nkonye Abigail. Yeah. Hello, my name is Georgette. Yeah. Okay, and Evo, Meku, Akpana Mikata. Enjoy the rest of the evening. Sarah, what a beautiful collection. Akpe. Akpe, mlɔkpe si asikpe mi si asikpe ɖe mía vi yɔ. Eye wo katã ƒe gbe ŋkɔ ele ɖe sia ɖe si. Oh, enya kpɔ ale gbegbe. On that note, ke me míakpe míaƒe nunɔla, the president of the Ewe, the Council of Ewe Associations of North America, Siana for you. Ladies and gentlemen, let's invite Dr. Chachu Nyamadi. Hello, Akpe Steve. Akpe Nami. Aʋafia. Asɛmwasa. Kaleto adelia. Ɔmigbeto ƒe aʋafia. Tɔgbi Agbelɔ Aƒetukɔ evelia. Saleto ƒe fiagã. Amekpekpewo. Siana kemetsiwo katã. Siana melawo. Amekpekpewo katã esie na mi. Miaƒe ametɔwo ɖe. Mia srɔ̃wo, mia viwo, miaƒe ahiãviwo katã ɖe. Egbea enye dzidzɔ manyagblɔ gã aɖe nam be míetso egbea ƒe ŋkeke be míaɖu azã, míado vivi ɖe míaƒe fiawo ŋu eye míado vivi ɖe míaƒe dekɔnuwo ŋu. Abe ale Colorado to na eƒe sia ƒe míedona go. Míedoa vivi ɖe fia ŋu gake míewɔnɛ memleɖe. Ke eƒe ya ma Colorado to be o míaƒe dekɔnua evivina ta edze be míatsi game nɛ ta woɖe susu wokɔe da ɖe ŋkeke blibo ɖeka abe ale mí katã míekpɔe enea. Enya kpɔ enya kpɔ. Ya enya kpɔ ta mi Colorado tɔwo akpe na mi akpe na mi. Miawo ƒe susu nyui aɖe vɛ ale be míekpɔe. Mía tɔgbuiwo gblɔ be ɖe egli emegbe na ma yewo da amee. Esia míaƒe dekɔnuwɔwɔ ɖeke mele mía si o, eya ko le mía si. Míawo ŋutɔe vivi do ge ɖe eŋu. Ame aɖeke mafia ɖeke do ge ava do vi ɖe nɔ ta ɖi enyo azã dze gɔme azã mekɔ ame sia ame nege ɖe tɔ me míaɖu azã míado vivi ɖe míaƒe efiawo ŋu kple míaƒe ƒetekpɔnuwo. MC akpe na mi. Asikele gã na president. Mr. President, thank you so much. Asikele mesena miaƒe president today. A big hand of applause once again for the president. Akpe ekple kpokple ko be míate ŋu ayi wɔna dzi. Ke fifi la ya fosi míayi dzi kple A cultural performance. Yo, mɛrɛ mi ayi dzi kpakple a cultural performance. Eta mi kui na Professor Nyamama. Ne wa amianya le neke wo dze do ya. Prof, mɛrɛ ku leke. Hello? Okay. Míekpɔ ɖeka ŋu be abe eʋeawo na míabe enuwo katã eɣewo katã kpe mí la, ne make sure be etso eʋekuwo katã me alo ʋekuwo katã wo wowɔna le na wo. Ta míeka ŋu be míatetɔwo tso fa ɖe me wole me gahã etso Nigeria ƒe anyigba dzi etsã yewo gake wotɔ ɖe eyewo dzi woƒo ɖi me. Gake Ghana tɔwo ele Badagry le wo va woko ele ɖa tso Nigeria va to Benin va to Togo va ge ɖe Ghana me. Wòmiɔ ɖe tso míaƒe zɔn afɔkpe ka eʋe to mi le. Kamu kple kika edɔnɔdziwo nye ka hã míato nunɔnɔ ye kple ɖe kika kɔkɔ ame sia ame nage ɖe eto me. Naba dze ame gba ye me ʋu ɖe o. Ame dɔ ame dɔ me nu le eƒe dukɔ si me ʋu. Ya tsakpa nage ɖe me wɔna wo nene. Akpe kahu. Mía nɔvia ke kplɔ president ɖo hafi ministro kplɔ ye hã ɖoa, ele aƒea me. Mɛku mía welcome Mr. Albert Ati Sese. Mr. Albert Ati Sese mɛku atɔ va na ye nye the president of the Ewe Indigenes of Nigeria. Mɛku Mifashikpe na Honorable Albert Ati Sese ye kplɔ mi le Badagry Tsɔba. Yo, Mɛku just a few words. Maƒo gbedoɖame tso Nigeria. Nigeria Ewe Indigenes of Nigeria. Nye ŋutɔ ŋkɔ nye Albert Atisese Ayiadu. Edze woatso mɔkpɔkpɔ ya na ata akpe ɖe Siana Corps of Siana le executive wo katã. Ata akpe ɖe tɔgbuiwo, vevietɔ tɔgbui agbenɔ kple the president na woƒe nutete si ke wowɔ si ke na be Nigeria ʋewo hã wole Siana le egbea si ke wokpɔ dzesitete tso Siana gbɔ. Ta Nigeria ʋeawo katã wobe made kpe na Siana gbɔgbɔtɔwo kple dukɔ katã bliboe be yewo hã yewoli le megbea na mi ta etsɔ kpe na mi. Miawoe va wɔ dɔ loo. Ɖesiakpe nɛ, ɖesiakpe nɛ. Eye dzɔma ye nɔ ŋgɔ na mi mi ɖe Nigeria agbata gli dua me. Mía ada akpe nɛ. Ah, efo kɔ nɛ meku announcement aɖewo galia ne míaxɔ. Ee, meku Pay Angel nye míaƒe one of míaƒe sponsors ye nye money transfer services. Eye wole mía dome, míada akpe na wo be wova kpe ɖe mía ŋu. We have other sponsors aɖewo gake nyemehave woƒe information fifi o eta etsɔ míwo katã ɖe ge ɖe do ego ne mía ada akpe na wo be wova sponsor mí. Akpe. Mlɔeku miɖo ŋku dzi be Siana ƒe convention yi míva. Ke gɔme nye be míva be mía adzɔ bɔnubɔnu ne mía kɔkɔ kpe ɖe Siana ŋu. Efe ya mea, míaƒe taɖodzinue be míadzɔ $200,000. Ye ta mlɔeku egba ya mía kɔkɔ wɔ cultural performance ne etsɔ ne míayi dzi kpakple míaƒe gadzɔdzɔ. Menya be míle live ye ame yiwo dzi be yewoadzɔ ga hã le kpekpe ge ɖe mía ŋu. Menye mía ame yiwo le eva convention ɖeɖe koe o, ke mídzɔ ge online hã. Ye ta akpe na mi. Meku ni announcement aɖe. Yo, meku makɔ enia ne efo kɔ ɖi ne announcement bubu aɖe galia. Sun City. Ee, meku nye meha woƒe information. Menya be wole miaƒe eɖia magazine me. Etsɔ meku efo Sam le mia dome. Eta mi ɖeka afia me. Akpe eveviwo ye nu geɖewo. Eta ye va kpe ɖe mia ŋu le azã me. Mi ɖeka. Meku mi kɔ miaƒe magazine me. Ee, ne mi kɔ miaƒe magazine me va kpe. Ee, Sun City ƒe nya. Yo, ke etsɔ di abe ale yi ke mekɔ tsɔ di ka breakfast ke le enia the forecourt a. Enye ma. Mr. President, ke etsɔ di ka breakfast ke le forecourt a. A breakfast is at the hotel. It's continental free breakfast. It's an breakfast. Because Reverend. Yo, the Siana Media nye ale be míebe mía ada akpe nɔ ɖe dɔ yiwo míele ne Siana ta. With TD Cash, you can customize your cash back no matter where life takes you. There's nothing more powerful than you making your thing happen, really going for it, doing business on your terms, giving it your all, making a difference, and loving what you do. Every single day, feeling fearless, fulfilled, free. When there's nothing holding you back, what would your thing be? Eye ale be leke ne kpɔ Siena convention ƒe yametɔ ye. Eƒe ya mea, Colorado tɔwo dze agbagba ŋutɔ eye wòakpɔ be wokɔ ɣeyiɣi kɔ de dzadzraɖoa wɔ me, nuɖuɖuwo me, breakfast le yi ke wo organize na hotel yi ke hotel come breakfast for the attendees, especially míabe wɔ mía viwo bea ede mía dzi ŋutɔ na be ŋdi mea wòbe ka le tame bu le nu yi ke ɖeviwo aɖu woanya yi ava ɖu ava fia yi hã nuɖuɖu yi wowɔ na mía akpe nuɖuɖu nyuie ame sia ame kafu nuɖuɖua togbɔ be edelay vi ɖe hã la ame sia ame ɖu nu nuɖuɖu kpɔtɔ yi ke amewo fa yi seconds ta Colorado tɔwo dze agba menya be ɖeko mi dze azã gɔme ko yi le gake taɖodzinuwo enye be mía aƒo ga nu akɔ va wɔ dɔ le eʋenyigba ta mele mɔnukpɔkpɔ mele mɔnu kpɔm na be ame yiwo va Siena ƒe mea woawɔ woƒe ŋutete yi ke taɖodzinu yi mi kɔ da ɖe mía ŋgɔ hena Siena ƒe gadzɔdzɔ akɔ va wɔ dɔ le ʋe nyigba dzia mía ate ŋu awɔ edɔ ma hafi adzo ke ne mi te ŋu wɔ ya ma ke mi Siena mi ɖui nyuie ɖe because it's not all about the fun, it's about the difference yi ke míawɔ le amewo ƒe agbe me especially mele scholarship committee dzi mebuna ɖevi yiwo le scholarship xɔ every year 15 from every country a enye nu ɖe yi ke atrɔ woƒe agbe yi ke Siena should be very proud of. Yeah, akpe. Akpe akpe Reverend Dr. Martin Osai. Yeah. Everything. No, not everything. Yo akpe akpe na mi míaƒe nu nu nukpɔlawo kple nyaselawo katã. Eye míawo ŋutɔ míekpɔ wɔna míekpɔ le Siena vevie le Colorado le lɔlɔ̃nyigba dzi. Wala míegblɔe na míawo ŋutɔ míekpɔ le Colorado tɔwoe vevie. Eye gake ye ma míegblɔ be Dallas tɔ alo Texas tɔwo be yewoƒe enyi yewo yewo nye enyikplɔlawo eye ta Cowboys. enyikplɔ ŋutsuwo kple enyikplɔ nyɔnuwo yewo le afi ma ta ne mieva kɔ miekpɔ ge Colorado tɔwo dɔ gakea míawo migavɔ ne mieva kɔ kpɔ ge be yewo tɔ ewu Colorado tɔwo tɔ krɔ gɔ yewo da na mi eye ele gbɔ. Ee, nukpɔlawo kple nyaselawo, akpe na mi be mi te ɖe he ɖe mía ŋuti, to listen to some of what happened in Siena, Colorado, 2024. Ale yi Doc gblɔa, Dallas is waiting for us and they intend to make it even better. Nu ya miekpɔ fifia, míaƒe konuwɔwɔwo, we say we're teaching the language with, and then, teaching, traditions and watching them and seeing, how it goes. So we really appreciate you being here and we'll show you some more. We'll show you some more. Ne miekpɔ nane le, what you're watching and you think there's something else that can be added or something else that should be, subtracted, whatever. Minamianya, you can always let us know on our like we're gonna email on top of our flyer page. So thank you. Yo, akpe, We gotta go akpe, soon. akpe na mi. Ye ma, ta ke egbatɔ yi mie gblẽm ɖe afia. Yeah, yeah. Ta akpe na mi. Míaƒe kɔsiɖa gbɔna ne nyo ale be ne míagado go. Kɔsiɖa gbɔna. Ta abe ale míegblɔ ena ne me ŋlɔ ŋkɔ ne Siana TV alo Siana nukpɔƒea ke meɖe kuku na aŋlɔ ŋkɔ ne yi ɖe emɔ dzi ekaƒomɔ alo phone dzi alo kɔmputa dzi ne yi youtube.com slash Siana Everland alo W O U T U B E nui ŋkɔ ɖe nui le tɔtɔ dzesi hafi ebe si mele si mele ʋegbe me o ta si o m ko ne eko mi ne ko dzesi ya kɔ da ɖe afi ma I'm ko glad I'm not ebe doing that. E W E L A N D E Everland Siana Siana ta Siana gba se si yi ke mele ʋegbe me o. I A N A E U W E L A N D. So youtube.com slash Siana Everland. Ne yi afi ma ko la, míakpɔ ge nu yiwo katã wɔm míaƒe wɔnawo katã le afi ma. Míaƒe nu yiwo African Jazz Panorama yi ke DJ Mawoe nye ga ewɔna efo Steve kple da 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 Empress woƒe wɔna yi ke wɔna yi ke nye Siana Central katã le afi ma. Africulture da Nicole Dunenyo Bɔbɔbɔ MFA, MFA, da MFA. Da MFA Authentic Mama hã le afi ma. Hafi Health Club by da Miss Dell tso Texas hã le afi ma. Ta hafi nu bubuwo hã gbɔna fũ More, le yeah. Siana Media dzi. Yo, da na mi ke ele gbɔ. Okay, míagadogo, míagadogo. Yo, Akpe. míagado go. Akpe na mi be miedo ɖe mía ŋuti etrɔ ya efie ya ezã ya me. Menya be amewo tso xexea me katã godoo míakpɔm ta. Ewɔ be efo vi aɖe alo fo aɖe le emɔ dzi. Eŋkɔe nye K Gabriel Doche ebe yetso Volta le Ghana míakpɔm efia ta akpe na wo be nedo ɖe mía ŋuti. Kple ame yiwo katã do ɖe mía ŋuti meŋlɔ ŋkɔ ɖe afi ya o hã míeda akpe na mi. Ta ye ma ke míagado go. Yo. Emegbe. Bye bye. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo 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 Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo Awo dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo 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 Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya, ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya, ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo blo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo blo. Nɔviwo migblɔe na